Dziś zabawę mamy nową. Na dodatek zagadkową. Te pudełka zaskakują. Wszyscy w nich coś znajdują. Tu jest kosz z komputera. Kursor siostry lwa zabiera. A co w tym drugim się znajduje? Z tego futrzak wyskakuje. To zbyt wczesna radość, lwie. One zasypują mnie. To futrzaków ściana wielka. Pora zajrzeć do pudełka. Potwór ją wystraszyć chciał, ale dzisiaj pecha miał. Teraz ja wystraszę cię! Potwór w pudle schował się. Gdzie ma siostra się znajduje? To pudełko podskakuje. Zaraz cię wypuszczę stąd. Ojej, to był chyba błąd. Wszystko muszę teraz sprawdzić sam. Tylko ducha tutaj mam. Kukurydza, tańczy śmiało. O, emotek brakowało. Szczerze mam już dość szukania. O nie, dosyć mam latania. Sprawdzę, gdzie jest. To najlepszy test. Bo jedzenie zawsze wyczuję. No i sama się znajduje. Jakie pyszne, dziękuję. Co w tym pudle się znajduje? Chyba duży problem mamy. Wiesz, co robić? Uciekamy! To pudełko go zatrzyma. Są zbyt słabe dla olbrzyma. Obie dzielnie uciekają, ale małe szanse mają. Czy to pudło nam pomoże? Mam dla ciebie piłki stworzę. Potwór został pokonany. Dzień jednak był udany. Co ten owad robi tu? Zaraz dam nauczkę mu. Ach, myślałem, że go trafię. Ale zamknę go w mej szafie. Ale tam ubrania nasze są. Co się dzieje z szafą mą? To dlatego tutaj wpadł. Nasze rzeczy prawie zjadł. I co my teraz założymy? W sklepie nowe ubrania zakupimy. Sprawdźmy, co tu mają. Bo nam uszy zamarzają. Ciepłe czapki kupić muszę. Mamy tylko kapelusze. Mamo, nadal zimno nam. Coś ciepłego znajdę wam. U fryzjera są peruki. Poprosimy te trzy sztuki. Bardzo mi się podobają. Dodatkowo dobrze wyglądają. Ja też cieszę się ze swoich. Lecz nie chronią uszu moich. Zmienię twoje uczesanie. Bardzo dobre rozwiązanie. Z zimna już nie wytrzymuję. Coś ciepłego potrzebuję. Czas przymierzyć coś nowego. Ale tatę mamy fajnego. Po pałacu się ścigamy. I wyprzedzić się nie damy. Nie masz szans, księżniczko droga. Powinęła ci się noga. Ha, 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 ha. My wygraliśmy. Jeszcze dnia nie skończyliśmy. Chce przekąskę któryś z was? Nie namówisz na to nas. Chociaż myślę o obiedzie, wózek do nas sam przyjedzie. Miło, że się dzielisz z nami. Dłużej nie wytrzymam z wami. Niechaj tylko noc nastanie. Zobaczycie, co mam w planie. Mocno bierze mnie na spanie. Czas na tronów rozkładanie. O, teraz szansę będę miała. Pora bym swój tron dostała. Zaraz stąd wysuniesz się. Zapiął pasy. O nie. Ja się jeszcze nie poddaję. Lepiej już nie próbuj dalej. Na ten pomysł zaczekajcie. O nie, smoki, uciekajcie. Ja się nie chcę stać obiadem. My idziemy twoim śladem. Szybko od nich uciekamy. Chyba tutaj utknęliśmy. Pora odpiąć swoje trony. Nikt z nas tutaj nie chce być zjedzony. Jednak plan mój dobrze działa. Będę w tronie zasiadała. Co za wielki klejnot, aż nie bierze. Cichy złodziej go zabierze. To już ci nie będzie grać. 8 rano, pora wstać. Zawsze mieć sarkofag chciałem. Cały dzień dziś to wciskałem. Nie dorównasz mej szybkości. Ale pyszne te słodkości. Przed kradzieżą je ochronię. Zaraz wpadną w dłonie moje.
Laser nie ocali was. Mamy zwinne ruchy czas. Nad krokodylami skoki i po strzałach szybkie kroki. W szybie duży otwór zrobię. Pojedyncze wezmę sobie. O, wróciłam w samą porę. Będziesz miał kłopoty spore. Czas przemyśleć zachowanie. Nie wie o mym tajnym planie. Czy ja widzę klucze lwa? Tunel zrobię tu raz dwa. Chwila i już będę wolny. Złodziejaszek ze mnie zdolny. Niespodzianka orka czeka. Widzę teraz go z daleka. Wszystkich łatwo przechytrzyłem. Dobrze łupy swe ukryłem. Chyba czas na wyjaśnienia. Masz tu dużo do zwrócenia. Dziś nauczkę dostałem i przeprosić was chciałem. Przejdę sobie tu przez drogę. Czemu trąbi, czy nie mogę? Wszystkie auta rozpędzone. Dla nas jest jeszcze czerwone. No to chwilę poczekamy. Jest zielone, więc ruszamy. Jeśli się nie pospieszymy, to na pewno nie zdążymy. Lepiej wracaj w tamtą stronę. No i znów jest czerwone. Chyba świetny pomysł mam. Dźwigiem cię przeniosę sam. Usiądź i cię rozbujamy. Tak na pewno radę damy. Czy oby na pewno ta metoda dobra była? Prawie, prawie. Wróciła. Jestem już po drugiej stronie. Aż mi opadają dłonie. Co się stało, drogi lwie? Tata o tym dowie się. Moje wiertło jest gotowe. Pora zrobić przejście nowe. Teraz idąc tym tunelem, czasu będzie miała wiele. Nikt cię tutaj nie pogania. I możesz przejść już bez czekania. Bardzo dobre rozwiązanie. Dni spokojne w chmurach płyną, nagle trzęsie coś krainą. Liście wyszły ponad chmury. Coś wychodzi teraz z dziury. Czarne, głodne gąsienice pożreć chcą te okolice. Piękne chmury pożerają. Wnet kolejne przybywają. Wraz z Feniksem zbadam sprawę. Skończę gąsienic wyprawę. Problem to ta wielka roślina. Piła takie rzeczy ścina. Piła tu nie dała rady. W górę idą wciąż owady. Koparka nie radzi sobie z tym tworem. Może wyrwę ją traktorem. Pomysł mam zupełnie nowy. Z dyni zrobię straszne głowy. Gąsienice to zaskoczy, gdy zobaczą groźne oczy. Na tych liściach je umieszczę. Widząc je, poczują dreszcze. Wystraszone uciekają. Kurczak z owcą już czekają. Ja mam dobry plan ochrony. Zrzucę na nie spadochrony. Teraz zwabię owocami. Przepędzę całymi grupami. Gdy się wszystkie zatrzymały, dźwig w ruch i poleciały. Jak bezpiecznie wylądują, w górę już nie powędrują. Znów bezpiecznie w tej krainie. Bohaterami lew, kurczak i dynie. Już z portalu wyskakuje. Super skarbu poszukuje. Zajrzę tutaj z ciekawości. Rękawica nieskończoności. Ręka Gina mnie blokuje. Zagrać w grę mi nakazuje. By uniknąć mojej złości, musisz najpierw rzucić kości. Cztery pola się przesuwam. Zagrożenie tu wyczuwam. Widzę trzy wielkie potwory. To być może problem spory. Szybko skocznie napompuję. Na niej wyżej podskakuję. Odbijam się od strasznych głów. Dobry, mogę wrócić znów. Rzucaj znów, taka ma wola. Czas przesunąć się trzy pola. Ta siódemka jest pechowa. Groźny pies zaatakował. Unik jeden, drugi, trzeci. Ten kryształ mocno świeci. Laser odbija, dobra tarcza. To zupełnie mi wystarcza. Wielką dziurę w ziemi wytnę. Nie ma psa, to było sprytne. Trzeci rzut, lecz czas na zmiany. Gin się czuje oszukany. Nie ma zasad od tej pory. Zatrzymają cię potwory.
Jak mam wyjść z tego potrzasku? Wiem, użyję wiertło kasku. Gra skończona po tych mękach. W końcu skarb jest w moich rękach. Patrz, co ci dziś pokażę. Różne sztuczne tatuaże. By przykleić starczy chwilka, powinniśmy mieć po kilka. Fajne są i kolorowe. Zaraz ci wyczyszczę głowę. Nie, ale nam się podobają. Dzieci mamy nie słuchają? Skoro tu za dobrze macie, to prawdziwy świat poznacie. Za daleko zaszły sprawy. Przecież to tylko zabawy. No i księżyc już na niebie. Blisko się trzymajmy siebie. Zimno jest i wciąż błądzimy. Może w dziupli noc spędzimy. Ja te dziuple już zająłem. Uciekamy przed dzięciołem. Wciąż nas goni, jest uparty. Ja ci zaraz skończę żarty. Wracaj tam, skąd przyleciałeś. Czy ty tak jak ja zgłodniałeś? Jej. Popatrz, ile jagód mamy. Zerwij szybko i zjadamy. O nie, mamy od nich uczulenie. Zjedz niebieskie na zdrowienie. Znów się czuję wspaniale. Czas przed siebie ruszać dalej. O nie, w dole lądujemy. Jak my teraz stąd wyjdziemy? Chwila i wyciągnę was. Dobrze, że jest wokół las. Drzewo spadło, szczęście mamy. Ja do mamy chcę, wracamy. Mamo, bardzo przepraszamy. Tatuaże już zmywamy. Niepotrzebnie się złościłam. Patrzcie, ja też nakleiłam. Czy mi się to tylko śni? Co tu robią złote drzwi? Co znajdę po drugiej stronie? Czemu mam pieluchę? O nie! Tutaj jesteś, mój maluszku. Powinieneś być już w łóżku. Chcę pobiegać, nie poleżę. Znów mnie złapał, no nie wierzę. Najpierw kocyk, zawijanie. Masz poduszkę, czas na spanie. Nie chcesz widzieć mnie głodnego. Przyniósłbyś mi coś pysznego? Pyszną kaszkę mam dla ciebie. Zjedz, poczujesz się jak w niebie. Chwila, przecież to poduszka. Ja już nie wracam do łóżka. Przecież dobrze ze mną masz. Au, dostałem prosto w twarz. Czas opuścić pieluch świat. Gdzie jest ten uroczy skrzat? Co tym razem za nowości? Jak mam zejść z tej wysokości? Motyl tędy przelatuje. Może on mnie uratuje. Masz dziś szczęście, młody lwie. Dobrze, że spotkałem cię. Wyjdę przez czerwone drzwi. Coś obiadem pachnie mi. Jak ominąć cię, potworze? Widzę kogoś, kto pomoże. Trzmielu, podleć tu na chwilkę. Może się podzielisz pyłkiem. Oby plan mój powiódł się. Zapach roślin, nie zjem cię. Lepiej zmykam stąd czym prędzej.